Tere! Ma esitlen teile põgusalt kooli digiküpsuse hindamise raamistikku ja veebipõhist enesehindamise vahendit, mida me nimetame digipeegliks ja mis on parasjagu arendamisel Tallinna Ülikooli haridustehnoloogia keskuses. Enne kui digipeegli vahendi enda juurde jõuda, tuleks kirjeldada natukene neid mehanisme, mida me digipeegli abil hindame. Kõige keerulisem asi hariduses on muutuste elluviimine, innovatsioon. Ja innovatsiooni kohta on mitmeid teooriaid, selgitusi, mingid mudeleid, mille abil me võime aru saada, et kuidas innovatsiooni mehanismid toimuvad nii hariduses kui ka teistes organisatsioonides, üksikisiku organisatsiooni riigitasandil. Üks mõjukamaid nendest teooriatest on pärit juba kuskilt 60. aastate lõpust. Selle autoriks on Everett Rogers. See on innovatsiooni diffusiooni teooria, mis on siiamaani tegelikult suhteliselt mõjukas ja leiab rakendamist päris paljudes uuringutes ja analüüsides. Rogersi innovatsiooni diffusiooni teooria selgitab meile põhimõtteliselt kahte asja. Ühest küljest jagab ta inimesed viide kategooriasse. Selle alusel, kuidas inimesed suhtuvad innovatsiooni üldisemalt. No, eks me kõik oleme seda oma elus kogenud, et mõned inimesed on igasuguste uuenduste vastu. Vahet ei ole, milline see muutus on, kas see puudutab tehnoloogiat, organisatsiooni töökorraldust, mingisuguseid uusi teenuseid. Nad on alati rangelt. Ja samas skaala teises otsas on sellised inimesed, kellel alati peab olema taskus kõige uuemat sorti nutiseade, kes iga innovatsiooni, ükstapuha kas haridusvaldkonnas või oma koduses elus, kohe katsetavad järgi, isegi tihtilugu mõtlemata sellele, et mis on riskid või kas äkki see eelmine telefon veel oleks kõlvanud 2 aastat kasutada. Ja siis on terve hulk teisi, kes jäävad siis sinna nende kahe äärmuse vahepeale. Need radikaalsed innovaatoreid, neid on nüüd Everett Rogersi teooria kohaselt kuskil 23% vahel igas inimeste grupis, kas siis koolis või rahvusgrupis või isegi vanusegrupis võib-olla. Ja nendele tulevad siis järgi kuskil 13-14% selliseid inimesi, kes on suhteliselt varmad kaasa minema innovaatorite poolt näidatud eeskujuga. Ja päris suurem mass inimesi jääb siis nüüd teisele poole seda vahet nende kahe esimese gruppi ja ülejäänute vahel. Ja see vahemik kahe esimese gruppi ja ülejäänute vahel ongi tihti lugu paljude innovatsioonide pidurduspunktiks. Seda nimetatakse siis selle avastaja järgi muuri kuristikuks ja sellest ülesaamine on iga innovaatori jaoks ja iga uuendaja jaoks peamine väljakutse. Mille poolest siis erinevad need inimeste grupid omavahel on see, et kui palju võtab aega selle inimese puhul nüüd iga järgnev etapp selle innovatsiooni omaksvõtu protsessis. Esimene etapp on lihtsalt teadvustamine, et selline innovatsioon on olemas, näiteks liitreaalsus või Pokemon Go või mingisugused muud asjad. Teiseks etapiks on siis veendumine, et see on kasulik asi, see on huvitav asi. Ja kolmandas etapis siis inimene otsustab, et jah, nüüd ma mingisugusel hetkel, homme, järgmine nädal, järgmine kuu hakkan ise seda katsetama, seda uut asja.
Ja neljas etapp on siis kasutusele võtt ja viies etapp on selle uuenduse muutumine igapäevase elu selliseks osaks, et teda enam ei peeta uuenduseks. Nüüd vahe selles ongi, et esimeses grupis olevad inimesed hüppavad kohe esimesest etapist kolmandasse ja neljandasse. Nendel see ei võta üldse aega. Samas kui kolmandas, neljandas grupis olevad inimesed peavad tükk aega seedima ja mõtlema ja kaaluma, et kas ikka nad tahavad kaasa minna selle innovatsiooniga ja kuulama teisi kolleege, inimesi, keda nad usaldavad. Ja see kõik muudabki siis innovatsiooni ellu viimise haridusvaldkonnas suhteliselt keerukaks, sest meil on absoluutselt igas organisatsioonis, igas koolis olemas nii innovaatorid kui ka need, kellel see innovatsiooni omaks võtab oluliselt rohkem aega. Nüüd, kui me vaatame seda, kuidas riik, omavalitsused, koolijuhid, õpetajad ise üritavad siis teatud innovatsioone muutusi haridusvaldkonnas ellu viia, siis peamiselt need meetmed innovatsiooni juhtimiseks keskenduvad kahele tasandile. Ma nimetan neid siis makro- ja mikrotasandiks. Makrotasandil, ehk siis riigi või sellisel suurel skaalal võetakse vastu teatud strateegiaid, näiteks meil on elukestva õppestrateegia, strateegiate baasil ehitatakse üles juba konkreetsed rakendusprogrammid, kus on taga siis mingisugused rahastusmeetmed ja järelvalvemeetmed. Näiteks riigitasandil saab muutusi ellu viia hariduses ka niimoodi, et me muudame riikliku õppekava, mida ongi siis tehtud siin iga 4-6 aasta tagant viimase 20 aasta jooksul. Võimalik on muuta riigitasandil ka kvaliteedi juhtimise süsteemi, mingisuguseid mõõdikuid, indikaatoreid, sise- ja välisindamise meetodeid ja viise. Haridusvaldkonnas tihtilugu me teame ka, et õppekava muutmisest veelgi efektiivsem on hindamise muutmine. Et nagu me muudame näiteks riigieksamite korraldust, nii see mõjutab väga tugevalt seda, mis toimub koolides õppeprotsessis. Need on makrotasandi meetmed nüüd. Mikrotasandil, ehk siis ühe klassiruumi või ühe õpetaja õppija tasandil me saame mõjutada õpetajaid uuenduslike meetodeid või õppevahendeid viise omaks võtma läbi õpetajakoolituse. Me võime proovida õpetajaid mõjutada selle kaudu, et me toome neid kokku, me laseme neil omavahel kogemusi vahetada, üksteiselt õppida ja loota, et niimoodi horisontaalselt innovatsioon levib ja nakkab ühelt õpetajalt teisele. Me võime seda innovatsiooni kuidagi tagant tõugata või motiveerida neid innovaatoreid kuidagi oma kogemust levitama avalike konkursside kaudu, kus on preemiad näiteks välja pandud või jagatakse mingid aukirju tunnustust ja selle kaudu pääseb siis levima innovaatorite parim praktika ja kogemused. Või võime toetada selliste üksikute õpetajate projekte erinevatel viisidel. Tihti lugu selleks ei olegi vaja raha. Näiteks e-twinningu projektid toimivad koolides suurepäraselt ilma mingite suurte eelarveteta. Paraku selleks, et laial skaalal jõustuksid hariduses innovatsioonid või uuendused, muudatused, makro- ja mikrotasandi meetmetest ei piisa. Erinevad uuringud on näidanud, et haridusvaldkonnas tihti lugu kõige tulemuslikumad innovatsiooni juhtimise meetmed jäävad mesotasandile, mis on siis makro- ja mikrotasandi vahepeal. Ja see on organisatsiooni ehk kooli tasand. Organisatsiooni tasandi innovatsiooni kirjeldamisel on
minu arvates kõige parema tulemuseni jõudnud siis õppiva organisatsiooni käsitlused. Õppivad organisatsioonid siis Nonaka ja Takeuchi uuringute kohaselt on siis sellised, kus luuakse järjekindlalt uut teadmist ja seda luuakse siis niimoodi, et kombineeritakse olemasolevat vana teadmist erinevatest valdkondadest ja üritatakse selle baasil sünteesida siis mingisuguseid uusi võtteid, uusi vahendeid, uusi tööviise, uusi mudeleid, uusi ka õppimisviise. Ja õppivates organisatsioonides levitatakse siis uut teadmist innovaatoritelt üle terve organisatsiooni ka nendele inimestele, kes võibolla oma loomuse poolest ei ole nii varmad muutuma kaasa minema innovatsiooniga. Samuti õppivates organisatsioonides ei levitata seda teadmist mitte lihtsalt teadmise enda levitamise pärast, vaid selleks, et selle abil muuta enda põhiprotsesse ja rakendada neid teadmisi ja tehnoloogiaid selleks, et olla efektiivsemad, kvaliteetsemad, paremad. Teine selline klassik, kes on õppivate organisatsioonide käsitlusi kõvasti edasi arendanud, on siis Senge ja tema kohaselt siis edendatakse õppivates organisatsioonides uusi mõttemalle, avatakse tee ühistele püüdlustele, üritatakse leida mõttekaaslasi, leitakse selleks aega ja vahendeid ja võimalusi, et need mõttekaaslased aegajalt kokku tuua, panna nad koos tegutsema. Ja oluline on see, et inimesed sellises organisatsioonis pidevalt õpivad, kuidas ühes koos õppida, kuidas targemaks saada, kuidas nutikamalt tegutseda. Õppimine sellises organisatsioonis on kirjeldatud siis Argyrise ja Schöni poolt siis sellise mudeli abil, mida nad nimetavad siis topelt silmus õppeks, inglise keeles double loop learning. Ja see on siis mudel, mis sarnaneb tegelikult kogemusliku õppe mudelile üksikisiku tasandil. See tähendab seda, et kui organisatsioon midagi teeb, siis ei piisa sellest, et seda innovatsiooni on katsetatud ja siis lihtsalt tõdetakse, et jah, noh, oli tore, miskid asjad toimisid, miskid asjad ei toiminud ja läheme edasi, et elu läheb edasi. Vaid iga kord, kui midagi üritatakse muuta või teisiti teha, siis sellele järgneb selle muutmise tulemuste mõõtmine, hindamine konkreetsetest indikaatoritest, väljunditest lähtudes. Selle abil minnakse tagasi ja otsustatakse, et kas need meetodid, mida me rakendasime, olid kõige paremad, kas me tegime asju õigesti ja vajadusel neid muudetakse, neid meetodeid, võtteid, viise. Ja aegajalt, natukene harvem küll, tuleb tagasi minna päris alguse juurde ja küsida, et kas me tegime ikka õigeid asju ja miks me üldse seda kõike teeme, miks me seda innovatsiooni läbi viime. Ja sellisele küsimusele ei saa anda vastuseid ette kuskilt ülevalt poolt. Need vastused võib konstrueerida kohalikul organisatsiooni tasandil kasutades, ütleme, makrotasandi mingisuguseid strateegiaid, meetmeid, mingisuguseid artikleid, uuringuid, aga oluline on see, et nende vastusteni jõutakse selles organisatsioonis koha peal konsensuslikult ühes koos niimoodi, et enamus selle organisatsiooni liikmetest jagab neid vastuseid, on nõus nendega. Vastused küsimustele, miks me seda teeme, kuidas me seda teeme ja mida me siis täpselt teeme. Et kuidas siis jõuda sellise õppiva organisatsiooni mudelini nüüd Eesti haridusuuenduse kontekstis, sellega me siis
tegelemegi nüüd digipeegli kontekstis. Digipeegel keskendub elukestva õppestrateegiast eelkõige nüüd ühele alamvaldkondale. Elukestva õppestrateegias on 5 olulisemat eesmärki. Nendest kõige olulisem on õpikäsituse muutumine, aga oluline on ka digipööre. Ja digipööre tähendab siis elukestva õppestrateegia kontekstis uut tüüpi digiseadmete ja nendega seotud õppimisõpetamisviiside ja tööviiside laiapõhjalist kasutusele võttu koolides, nii et see hakkab muutma ka neid viise, kuidas toimub õpetamine, õppimine nii üksikisiku tasandil kui ka siis õppiva organisatsiooni tasandil. Digipöörde kitsam tähendus on see, et me loobume digitehnoloogia senistest kasutamismustritest või ütleme, need jäävad ebaolulisemaks. Et senised kasutamismustrid põhinesid arvutiklasside kasutamisel ja siis õpetaja töölaual oleva arvuti kasutamisel lihtsalt info esitamiseks. Et me üritame kaasaegsete personaalsete nutiseadmete jõu ja võimekuse tuua iga õppija käeulatusse suuremal osal tundidest erinevatel koolipäeva etappidel niimoodi, et õpilased õpiksid selle abil nutikamalt õppima ja mitte ainult ei mängiks selle nutiseadmega. Digipööre ei ole eesmärk omaette, ta on peaasjalikult ikkagi vahende eesmärk selleks, et saavutada õpikäsituse muutumine ja õpetajate senisest sügavam professionaliseerumine ja kooli areng õppivaks organisatsiooniks. Nii et ja, digitehnoloogia sissetoomine õppetöösse, eelkõige siis personaalsete nutiseadmete sissetoomine õppetöösse pole eesmärk omaette. Koole on organisatsiooni teoorias kirjeldatud kui organiseeritud anarhiaid. Erinevalt militaarset tüüpi organisatsioonidest, kus on olemas väga selged käsuliinid ja kui ikkagi kindral annab käsu, siis läheb seda käsuliini mööda edasi ja mingid üksused lähevad liikvele ja asjad hakkavad juhtuma, strateegiad viiakse ellu, taktikat teostatakse strateegiate põhjal koha peal, siis kooliga on asjad teisiti. Me teame ja mäletame seda vähemasti minuealised, kes nõukogude ajal koolis käisid, et ka veel 70-ndatel, 80-ndatel aastatel oli igas koolis selliseid õpetajaid, kes olid nii öelda eestiaegsed õpetajad, kes ei lasknud ennast häirida sellest, et õppekava ja õpikud olid täis mingit ideoloogilist jama, vaid õpetaja läks tundi, pani oma klassiukse kinni ja siis teostas seal oma isikliku pedagoogikat, oma isikliku õpikäsitust, inimkäsitust. Ja selle tõttu on koolide muutmine suhteliselt keeruline. Ka digipöörde elluviimine ühtlaselt kõikides koolides korraga, nii nagu mitmes riigis siin on plaanitud, et ostame korraga absoluutselt kõikidele õpilastele ja õpetajatele tahvelarvutid, paneme sinna digiõpikud peale ja järgmisest aastast alates meil ongi digipööre tehtud. Et nii see ei toimi, sellepärast, et ei ole koolid valmis ühtviisi samas tempos seda digipööret ellu viima ja iga koolitasandil ei ole inimesed samas tempos valmis selle uuendusega kaasa minema, nii nagu ma juba enne seletasin innovatsioonidifusiooni teooria vaatevinklist. Eesti elukestva õppestrateegia rakenduskavades ja programmides on ette nähtud, et iga kool Eestis
peaks ikkagi saama ise määrata oma digiinnovatsiooni nii fookuse kui ka tempo, et kuidas, mida ja miks me teeme. See tuleb otsustada koha peal, nii nagu ühes õppivusorganisatsioonis seda tehakse. Me oleme digipeegli jaoks töötanud välja siis sellise viieastmelise skaala, selleks, et hinnata kooli valmidust või võimekust või küpsust digiinnovatsiooni juurutamisel. Ja sellega on nagu see probleem, et me oleme liiga harjunud selle viieastmelise skaalaga ja me oleme harjunud sellega, et kõik üritavad jõuda viiendale tasemele. Et tundub, et see viies tase ongi see norm. Võt sellel skaalal on meil praegu küll niimoodi määratletud, et see viies tase on kätte saada ainult üksikutele. Et viies tase ei ole norm. Pigem on norm enamiku jaoks võibolla kolmas tase ja võibolla ka seal mitte kõikide mõõdikute jaoks. Nii, et see on jällegi seotud selle sama kooli enda tasandi otsustusvõimega ja sooviga otsustada ja konsensuse ja valmisolekuga, et kuhu tasandile me nüüd sihime ennast, kus tasandil me praegu oleme ja kus me tahame olla kahe aasta pärast või siis aastal 2020, siis kui elukestva õppestrateegia eesmärgid peaksid olema saavutatud. Mina isiklikult ei näe isegi probleemi, kui meil leidub Eestis koole, kes mingitel ideoloogilistel või pedagoogilistel põhjustel jäävadki mõõdukalt digivastaseks. Tähendab, nad kasutavad digivahendeid, aga näiteks üritavad seda piirata mingitel põhjustel ja võibolla ei lähe kaasa mitte kõige viimaste innovatsioonidega digitehnoloogia valdkonnas. Kui sellised koole on piisavalt vähe ja lapsevanemad on rõõmuga nõus sellistesse koolidesse oma lapsi viima, teades, et tegelikult see mõjutab nende laste tuleviku väljavaateid näiteks tööturul, et siis miks ka mitte. Aga noh, selles küsimuses siin kahtlemata on ka teisi arvamusi. Igal juhul oluline on see, et koolid võivad jääda erinevatele tasemetele nii praegu kui tulevikus oma digiinnovatsiooni juhtimise küpsuse osas. Eestis on tegelikult varasemaid kogemusi õppivate organisatsioonide ülesehitamisel koolides ja sellise koolitasandi innovatsiooni juhtimisel. Üks laiapõhjalisemaid taolisi liikumisi oli 90. aastate esimeses pooles läbi viidud kooliuuendusprogramm Omanäoline kool, mis kaasas üle 100 kooli Eestist, kes iga üks üritas midagi teha omal moel, aga just lähtuvalt siis õppiva organisatsiooni teooriast kaasates kooli meeskonda, kaasates kooli juhtkonda tingimata, ja võttes vastu koolitasandi otsuseid ja mõõtes ka nende otsuste tulemusi ja tagajärgi. Lisaks sellele omanäolise koolile on Eestis alati olnud olemas ka alternatiivkoolide liikumine. Ja me ju teame ka, et suhteliselt keeruline on Waldorf pedagoogikat rakendada ühel kahel õpetajal koolis, kus ülejäänud õpetajad lähtuvad hoopis teisest maailma nägemusest ja pedagoogikast. Aga kui teha terve koolitasandil ära, et siis mitmed Eesti koolid on näidanud, et see on võimalik. Ja on võimalik saavutada kestvad muutused ja terve koolitasandil, nii et kõik õpetajad, kõik lapsevanemad, kõik õpilased on kaasatud uut moodi õppimisse. Riigigümnaasiumide ehitamine praegu, seda võiks ka vaadata sellise mesotasandi innovatsioonijuhtimise instrumentina. Ja ma ise olen olnud seotud siis Samsung digipöörde projektiga, kus siis poole aasta jooksul tegelesime ühe gruppi pilootkoolidega, kes kõik üritasid siis igaüks omal viisil, omal moel ellu viia koolitasandi digipööret,
mis iganes see nende jaoks siis tähendas. Selliseid pilootkoole lõpuks kahe aasta jooksul kogunes 20 tükki. Nii, ja nüüd läheme siis selle peamise mõiste juurde. See on siis kooli digiküpsuse mõiste. See on suhteliselt uus mõiste. Inglise keeles on ta siis digital maturity. Seda võib pikemalt nimetada ka kooli digiinnovatsiooni küpsuseks. Ja see on siis mingisugune näitaja või selline kvaliteedi indikaator, mis kirjeldab ära kooli digitaristu, õpetamis- ja õppimismeetodite, õppevara, õpilaste ja kooli personali, digipädevuste ja muutuste juhtimise hetkeseisu. Et millisel tasandil see kool on nende näitajate osas. Ja eeskujuks siis selle digiküpsuse skaala ülesehitamisel on olnud arvuti maailmas siis tuntud Capability Maturity Model, mis tähendab siis võimekusküpsuse mudelit. Seda on tavaliselt kasutatud siis tarkvara firmade puhul selleks, et teha vahet sellise ühe mehe või väike firma vahel, kes arendab tarkvara nii öelda põlve otsas, kellel ei ole mingid protsessid paigas, kes alati käigu pealt otsustavad, kuidas mingit asja teha. Ja et võrrelda selliseid firmasid teiste firmadega, kus on täpselt teada, et kui nemad võtavad selle asja endale arendada, siis see võtab nii palju aega, selleks kulub nii palju raha, seal peavad olema seotud need ja need spetsialistid ja nad jõuavad ennustatud tulemuseni, ennustatud aja, ennustatud vahendite, ennustatud kvaliteediga. Selle Capability Maturity modeli baasil on arendatud hiljem ka siis natukene üldisem, mitte tarkvara firmadele sobiv innovatsiooni võimekuse või innovatsiooni küpsuse mudel. Ja põhimõtteliselt on ta suhteliselt sarnane. Mõlemad kirjeldavad siis viite tasandit organisatsiooni võimekuse arengus, kus esimene tasand on siis selline, mida nimetatakse kaootiliseks. Et seal protsessid juhtuvad nii nagu nad juhtuvad, sattumuslikud, ebatäielikud, ebajärjekindlalt rakendatud. Mõnikord annab see väga hea tulemust, aga garanteeritud sellises organisatsioonis ei ole mitte midagi. Teisel tasemel on organisatsioon saavutanud rutiinse küpsuse. See tähendab, et on paigas täpselt protseduurid, protsessid, tööjaotus, aga nad ei ole piisavalt dokumenteeritud. See tähendab, et töötajad on seal juba ammu neid protseduure järginud, kõik juba teavad neid, uustulnukatele õpetatakse neid niimoodi käigu pealt, aga need ei ole kirjas ja väljapoolt tulijal on neid väga keeruline hinnata. Kolmandal tasandil on siis protseduurid ja protsessid täielikult dokumenteeritud, rakendatud, hõlmavad kõiki olulisi aspekte. Neljandal tasemel kasutatakse seda kirja pandud protsesse nüüd juba väga teadlikul süsteemi ja organisatsiooni juhtimisel ja nüüd on võimalik tänu sellele ka neid protsesse muuta käigu pealt, et teha asju hoopis teisiti. Ja viiendal tasemel on siis juba selline õppiv organisatsioon, kes suudab käigu pealt pidevalt jälgida enda protsesside tõhusust, mõistlikust, toimivust ja neid käigu pealt ka siis optimeerida. Et see on nüüd innovatsiooniküpsuse mudel või võimekasküpsuse mudel ja sellest lähtuvalt siis loodi ITEC projektis erinevate Euroopa teaduspartnerite koostöös selline raamistik, mille nimi oli siis Eduvista. Kahjuks ei ole see instrument enam internetis kättesaadav. ITEC projekt lõppes siin paari aasta eest. Aga nemad jõudsid siis selle võimekusküpsuse mudeli baasil nüüd oma uue mudelini, mis keskendub spetsiifiliselt just nimelt kooli
digiküpsuse taseme hindamisele. Ja Eduvista raamistikus siis esimene tasand, seda siis nimetatakse asendamise tasandiks või siis episoodilise kasutamise tasandiks. Et seal sellis tüüpi koolis on olemas üksikuid õpetajaid, kes aegajalt katsetavad midagi uut mingite nutiseadmetega, käis koolitusel või kuulis sõbranna käest, luges ajalehest midagi uut, katsetas, talle meeldis, aga sellest mingisugust süsteemset õppeprotsessi osa ei saanud ja teised õpetajad ei saanud sellest isegi teada. Teisel tasemel olevad koolid, seal on juba korraldatud protsessid kooli juhtkonna poolt, mõnes koolis ka alt üles õpetajate endi poolt või haridustehnoloogi poolt. Et kui õpetajad on midagi uut katsetanud, siis nad üritavad seda muuta oma õppeprotsessi süsteemseks osaks, niimoodi, et ka järgmine aasta see toimib samamoodi ja nad kaardistavad seda oma kogemust ja jagavad teiste õpetajatega. Nii et see innovatsioon siis hakkab levima ka nende teiste gruppideni väljapoole innovaatorite kitsast ringi. Kolmandal tasemel olevad koolid on sellised, kes hakkavad juba mõtlema nüüd eelkõige pedagoogilisest vaatevinklist selle peale, et kuidas see uus tehnoloogia ja selle kasutamise viisid aitavad meil paremini saavutada neid õppetööalaseid eesmärke ja organisatsiooni juhtimise alaseid eesmärke, mida meie kool on endale püstitanud. Ja seal tehakse koolitasandil juba süsteemseid muutusi õppekorralduses. Näiteks, et on jõutud arusaamiseni, et need uut tüüpi nutiseadmed võimaldavad sellist uurimuslikku õpet või projektipõhist õpet või mängulist õpet. Ja siis sellele uut tüüpi õppele, mida saab teha ainult selle uut tüüpi tehnoloogia abil, eraldatakse lausa tunni plaanis mingisugused fikseeritud ajad. On teada, et see aeg on õpetaja poolt kaetud mingisuguse kohustuste võtmisega, õpetajal ei ole see selline lihtsalt hobi korras vabatahtlik tegevus, vaid see on õpetajal kinni makstud tööaeg. Õpilaste puhul on ka selge, et see ei ole selline mingisugune õppekava väline või tunni väline tegevus, vaid see on normaalne osa õppetööst ja selle abil saavutatakse õppekavas kirjas olevad õpiväljundid. Neljandal tasemel on nüüd digikultuur muutunud kõikjal ulatuvaks. Seal on omavahel lõõmitud tehnoloogiad muutunud märkamatuks, sest nad on nii igapäevased. Seda ei peeta enam uuenduseks, sellepärast, et see on muutnud juba kooli põhiprotsesse. Ja see ei pruugi puudutada enam ainult nüüd konkreetselt õppetööd, vaid see puudutab ka seda, et näiteks kuidas suheldakse vanematega või kaasatakse neid või tehakse koostööd mingite kooliväliste partneritega. Nii et on täielikult lõimitud kooli põhiprotsessidesse. Ja viiendal tasemel toimub juba nüüd võimendamine. Ehk siis kooli põhiprotsessid saavad radikaalselt ümber mõtestatud ja kool on sattunud siis nii-öelda sellisesse innovatsiooni keerisesse, et kust enam välja ei tuldagi, aga see innovatsioon on kõik juhitav kooli juhtkonna tasandil ja selles on kaasatud suurem osa õpetajatest ja ka teistest kooliga seotud inimestest, õpilased, vanemad, välispartnerid. Nii et need viis taset Eduvistast on võetud aluseks siis ka digipeegli, digiküpsuse skaala arendamisel. Ja nagu enne sai mainitud, et vaid üksikud koolid peaksid olema suutelised jõudma viiendale tasandile. Ja ma nagu ei näe praegu, et Eestis olekski ühtegi kooli, kes oleks nagu
kõikide mõõdikute lõikes viiendal tasandil. Ja see on selle jaoks, et ka kõige tublimatel koolidel ja kõige innovaatilisematel koolidel jääks ikkagi ruumi veel edasi pürgimiseks ja sihiseadmiseks ja arenemiseks. Sarnaseid riigi tasemel välja töötatud kooli IT taseme hindamisvahendeid on loodud paljudes teistes riikides ka. Et huvilistel on võimalik nüüd neid veebiviiteid ise järgi katsetada. Et ungarlastel on olemas oma Elemer nimeline vahend, mis on ka inglise keelde tõlgitud. Ja see keskendub eelkõige siis digitaristu poolele. Soomlaste OPEKA keskendub eelkõige õpetajate õpilaste digipädevustele, aga käsitleb ka muid aspekte. Brittide hästi põhjalik ja selline teaduslikult paika pandud ICT Mark on pigem nagu ütleme selline uurimisinstrument, aga kool saab seda kasutada ka enda sellise juhtimisalase instrumentina. Samalaadne on siis iirlaste Digital Schools nimeline instrument. Norrakate Skolementor on huvitav selles mõttes, et kui kool on selle abil enda digiküpsus ära hinnanud, siis ta kohe annab nõu iga mõõdiku osas, kuidas kool saaks nüüd selle mõõdiku osas järgmisele tasemele, et mida ta peaks tegema, kas mingisuguseid koolitusi läbi viima või mingid hankeid või liituma mingisuguse programmiga. Eduvistast oli juba juttu, jah, kahjuks seda nüüd sellise veebipõhise instrumentina hetkel enam ei ole veebis kättesaadaval kujul, aga mingid kirjutised selle kohta huvilised leiavad. Euroopa komisjon tegeleb ka sellise Euroopa tasandi instrumenti arendamisega ja selle nimi on DICOMP.org, ehk siis The Digitally Competent Organizations. See peaks valmima tuleval aastal. Ja selle piloteerimisse on kaasatud neli riiki, seal hulgas ka Eesti. Eestis viib siis järgmise õppeaasta jooksul seda pilottesti läbi Tallinna Ülikooli Haridustehnoloogia Keskus. Ja meie missiooniks on siis leida võimalused selle Euroopa instrumendi DICOMP.org-i ühitamise viisid ja meetodid meie digipeegliga. Et me ise oleme veendunud, et meie digipeegel on palju põhjalikum ja Eesti koolidele sobivam instrument. Me oleme ka veendunud, et 80-90% osas nad on suhteliselt hästi ühitatavad ka DICOMP.org instrumendiga. Elukestva õppe strateegias on digipöörde juures kirjas üks peamine mõõdik ja see ütleb, et teatud hulk koole peab aastast 2020 olema jõudnud siis digitaalselt toetava kooli staatusesse. See digitaalselt toetav kool on konstrukt, mis on kirjeldatud ära siis ühe Euroopa Schoolneti poolt läbi viidud uuringus paari aasta eest. Aga see ei puuduta niivõrd See mõõdik ei puuduta niivõrd õpikäsitust, et ta keskendub pigem digipädevustele, õppevarale ja taristule. Aga ka selles osas me oleme veendunud, et digipeeglit annaks kasutada siis elukestva õppe strateegia digipöörde tulemuslikkuse hindamisel. Kõigepealt koolitasandil ja siis ka riigitasandil. No, siin on nüüd väike pilt, illustratsioon selle kohta, et kuidas nägi välja DICOMP.org-i esimene versioon, et millised mõõdikud seal on. Näha on, et neil neid mõõdikuid ja hindamisvaldkondi on palju rohkem, vähemasti oli esimeses versioonis. Nüüd on nad hakanud neid koomale tõmbama. Aga nagu öeldud, meie missiooniks Tallinna Ülikooli Haridustehnoloogia Keskuses on siis tekitada siis nende kahe mudeli, digipeegli ja DICOMP.org-i vahel siis selline seos. Nii, ja nüüd siis digipeegli enda juurde. Digipeegel on kooli digiküpsuse veebipõhine enesehindamisvahend.
ma rõhutaksin seda enesehindamise poolt, sest ta on eelkõige vahend, mis aitab koolil kujuneda õppivaks organisatsiooniks. See on vahend, mille abil kool ise kogub andmeid enda hetkeseisu kohta ja seab sihte eesmärke arendustööks tulevikus. See ei ole vahend, mille abil teadlased korjavad koolides kokku andmed ja siis kasutavad seda oma uurimistöö jaoks. Et selliseid uuringuid on liiga palju tänaseks tehtud ja ma arvan, et kõik koolid on suhteliselt tüdinud sellest, kui tuleb järjekordne küsitlus, mis on natukene nagu sarnane sellega, mis tuli eelmisel nädalal või eelmisel kuul. Ja sa tead, et sul kulub igavne hulka aega, et leida sinna nendele küsimustele vastused ja siis lõpuks sa vajutad seda nuppu saada ja need andmed on sult läinud. Ja kui järgmisel nädalal tuleb uus küsimustik, milles kolmandik küsimusi on sarnased sellega, siis sul ei ole isegi olemas neid oma eelmise küsimustiku vastuseid, sest need on ära saadetud. Et digipeegel erineb sellest tavalisest küsitlusest, veebipõhisest küsitlusest selle poolest, et kõik andmed, mis kool sinna paneb, kõik vastused, mis ta sisestab, kõik hinnangud, kõik muud lisamaterjalid, kõik jäävad koolil enda kasutusse. Ja ta saab neid kasutada järgmisel aastal uuesti selleks, et võrrelda oma olukorda täna, olukorraga aasta või kolm aastat tagasi. Esimene versioon digipeeglist sai välja arendatud siis koostöös Samsung digipöörde projektis osalenud pilootkoolidega. Nii et see ei ole lihtsalt lakke vaadates või raamatutes teadusartiklites tuhnitud teadmiste baasil loodud. Et seal on täiesti praktilised koolide kogemused taga, nende pilootkoolide kogemused, kes ise viisid ellu koolitasandi digipöörde oma koolis. Selle Samsungi projekti raames sai siis välja töötatud WordPress tarkvaral põhinev webipõhine selline beta-versioon digipeeglist või töötav prototüüp, mis on praegugi kättesaadav aadressil htk.lu/digipeegel. Siis sa saab logida Google kontoga, aga sügiseks septembriks 2016 on olemas täiesti uus nullist arendatud korralik digipeegli uus versioon, mis on palju põhjalikum, palju mugavam kasutada, palju töökindlam, palju turvalisem. Ja seal hinnatakse siis kooli enese poolt kolme alamvaldkonda kooli digiküpsuses. Üks neist on siis digitaristu valdkond ja selles valdkonnas kool hindab enda arvutivõrku ja digiturvet selles võrgus, hindab millises seisus on digiseadmete, erinevad tüüpi digiseadmete, sealhulgas siis õpilaste endi poolt kaasa võetud nutiseadmete kasutamine koolis, kuidas on korraldatud, toetatud, kaitstud. Siis kuidas toimib koolis IT-juhtimine, kas on olemas inimesed, kas need on kvalifitseeritud, kas toimuvad protsesside kaardistamised, dokumenteerimised, aruandlused, kuidas on korraldatud kasutaja tugi nii IT-poole peal kui ka selline pedagoogiline haridustehnoloogiline tugi. Siis kuidas on kool taganud oma töötajate ja õppijate ligipääsu erinevatele tarkvara lahendustele ja teenustele, kuidas need teenused ja tarkvara on omavahel integreeritud. Siis teine blokk, mis võibolla on isegi kõige olulisem selles digipeegli mudelis, on siis see, et kui võrd see uus digitaristu on aidanud koolis juurutada seda muutunud õpikäsitust, millest räägib elukestva õppestrateegia. Et seal räägitakse või hinnatakse kooli poolt siis õpetajate, õpilaste ja kooli teiste töötajate digipädevusi,
õppekorralduse muutmist lähtuvalt siis uutest pedagoogilistest võimalustest ja tehnoloogilistest võimalustest. Õpetaja õpilase rolli muutust, see tähendab, et õpilasele üha sagedamini usaldatakse siis õppevara koostaja roll ja mõnikord ka õpetaja roll, õppetöö kavandaja juhtija roll. Õppevara ja õpikeskkonna osas toimuvad muudatused, õppe eesmärgistamise ja hindamise muutumine, õpetajate omavaheline koostöö, kogemuste vahetus ja nii edasi. Siis kolmas hindamisvaldkond digipeeglis on muutuste juhtimine ja see puudutab nüüd eelkõige seda, et millisel tasemel kool on oma innovatsiooni juhtimise küpsuses või õppivaks organisatsiooniks muutumise tasemel. Seal hindab kool siis enda strateegilise planeerimise küpsuseastet nii koolipere enda kui ka väljaspoolsete partnerite kaasamise taset. Seda, millisel tasemel toimub nüüd nende muutuste monitooringu ja analüüsiprotsess koolis, kuidas toimub siis kogemuste vahetus üksteiselt õppimine ja eestvedamine. Mitte ainult kooli juhtkonna tasandil, vaid eestvedajaks võivad olla ka teised koolipere liikmed, nii õpilased kui õpetajad kui lapsevanemad. Nii et need on need kolm hindamisvaldkonda. Igas valdkonnas on 5 mõõdikut ja igas mõõdikus saab kool ennast paigutada siis kas esimesele, teisele, kolmandale, neljandale või viiendale tasemele. Ja nagu mäletate, 5. tase on enamik jaoks kättesaamatus kõrguses. Kool võib olla ühe mõõdiku osas teisel tasandil ja teise mõõdiku osas neljandal tasandil. Ja see on täiesti lubatud digipeeglis, et ühtset taset ei eeldata ja ei nõuta koolidelt. Aga kahtlemata see ilmselt tekitab koolil väikese ebamugavustunde, et kui ta mingi mõõdik osas on neljandal tasandil ja mingi teise osas teisel, et see ilmselt sunnib kooli leidma viise, et kuidas selle teise tasandi saaks muuta 2 aasta pärast kolmandaks näiteks. Mis on digipeegli eripära võrreldes kõigi nende teiste riiklike instrumentidega, millest ma siin enne juttu tegin, on see, kuidas digipeeglis toimub siis koolijuhi enese poolt või siis haridustehnoloogi poolt läbi viidud enese hinnangu valideerimine ehk kinnitamine. Digipeegli abil saab koolijuht või haridustehnoloog põhimõtteliselt 15-20 minutiga esimese enese hinnangu tehtud, kui tal on piisavalt teadmisi kõigi nende kolme valdkonna kohta. Aga see kiiresti tehtud enesehinnang ei pruugi olla väga usaldusväärne ja valiidne. Ja selle jaoks me oleme sinna ehitanud siis sellise funksionaalsuse, kus kooli digipöörde meeskond saab kinnitada neid hinnanguid või muuta ka lähtuvalt sellest, milliseid tõendusmaterjale neil õnnestub koguda kooli praktikast. No mingi dokumentatsiooni näitel või mingite õppematerjalide või ma ei tea, kas või koolilehes või kohalikus lehes ilmunud artiklite abil võib tõendada, et need kool ei olegi teisel tasemel, vaid on hoopis kolmandal tasemel või selle konkreetse mõõdiku osas. Põhimõtteliselt võib selle, kuna see töö on hästi mahukas ja pikaajaline, siis selle võib laiali jagada meeskonna vahel niimoodi, et iga meeskonna liige hindab näiteks 2 või 3 mõõdikut ainult ja siis lõpuks vaadatakse üksteise need hinnangud veel üle ja kinnitatakse ära. Ja siis, kui kooli see kinnitatud tõendusmaterjalidega täiendatud enesehinnang on suletud raportina, siis võib veel teha täiendava valideerimise või kinnitamise kutsudes endale külla kas siis välisindaja või näiteks mingi partnerkooli, et kellega lepitakse kokku, et teie digimeeskond tuleb hindab meie kooli ja õpite ka ühe korraga siis, mida meie juures on huvitavad tehtud. Ja siis pärast tuleb meie ja hindame teie kooli digiküpsuse hindamistulemust ja raha ei olegi vaja.
Selle baasil siis lõpuks tekitab digipeegel sellise ringi või kettakujulise diagrammi, mida põhimõtteliselt kool võib üles riputada ka oma kodulehele. Nii et selle diagrammi peal võib näiteks teatud filtreid rakendades joonistada ka sellise murdjoone, mis näitab, et millisel tasemel on teised sama suured koolid või selle sama maakonna koolid võrreldes minu kooliga. Ja saab siia sama diagrammi peale paigutada ka mingisugused punktikesed, mis näitavad, et kus minu kool tahab olla ülejärgmisel aastal. Ja selle baasil, selle enesehinnangu baasil saab siis digipeegli abil kool koostada oma digiplaani, kus ta ütleb täpselt ära, et näiteks aastal 2019 meie kool võt selle mõõdiku osas tahab jõuda kolmandale tasemele, aga tolle mõõdiku osas neljandale, aga võt siin me oleme rahul, et jääme samale tasemele kolmandale, kus me praegu oleme, sest kõigega ei jõua tegelda. Ja iga sellise muutuse arendustegevuse juurde lisab kool siis mingid arendusmeetmed koos eelarve rahastajate ja vastutajatega ja need lähevad edasi siis koolipidajale, kes võtab nad kõik kokku ja koostab nende baasil siis koolipidaja digiplaani. Ja koolipidaja digiplaani olemasolu on nüüd eelduseks HITSA poolt digitaristu hanke toetuse saamisel tuleva õppeaasta jooksul. Digipeeglist tehakse kaks erinevat versiooni nüüd septembriks. Üks on mõeldud üldhariduskoolidele ja teine kutsekoolidele. Me oleme koostöös kutsekoolidega töötanud nüüd välja spetsiaalselt kutsekoolidele sobiva sõnastuse ja kutsekoolide puhul ilmselt jääb ära see koolipidaja taseme digiplaanide kokkuvõtmine, et seal piisab koolitasandi digiplaanist. Lõpetuseks tahaks öelda, et see digipeegli arendus on saanud võimalikuks ainult tänu siis toetustele, mis on tulnud peamiselt siis Tallinna Ülikooli poolt ja Tallinna Ülikoolis hiljuti käivitatud uue tippkeskuse poolt. Selle tippkeskuse, haridusuuenduse tippkeskuse suurimaks projektiks on projekt nimega CEITER, mis on rahastatud Horisont 2020 programmist. Ja selle CEITERi üheks tegevusvaldkonnaks on siis just nimelt digiuuendus hariduses. Ja CEITER projekt mobiilitas programmi kaudu rahastab siis nüüd selle digipeegli tarkvara arendust tänavu ja tuleval aastal. Nii et kutsume teid siis üles katsetama seda digipeegli raamistiku tarkvara sellisel tasemel, nagu teie kooli jaoks sobib, kas kiirhinnanguks või kooli meeskonna poolt läbi viidud selliseks enesearendamise vahendiks või ka digiplaneerimise vahendiks, innovatsiooni juhtimise vahendina. Ja kui teil on küsimusi, siis võtke ühendust.